ke nna Ishmael Rabasotho ke BLITZ services company ke le mo go yone ke bereka mo gone ke le managera re dira drink ya ginger re dira drink ya ginger di flavor re na le pineapple orange and the original e itseweng ke batho mme se se leng teng hela ke gore re supply di shopo tse tsotlhe mo Botswana re supply di engine manyalo le di event tsotlhe hela mo lehatsheng la Botswana re na le about 15 years yes re dira ginger re simolotse hela re direla hela mo lapeng so au ka lebella di warehouse ka bontsi ne di re turela they were too expensive for us ka gore re ne re le company nyane kana kuyo so ga bo gotla gore re utlwalle ka BITC e santse le bedia kana kuyo so bedia ba re thusa ka go re simolodisa gore re tle go simola business ya rona kwano re bereke le bone so re na le bone for about 10 years since re na le bone so gone jana re setse re godile wo 10 years eo yotlhe eo re simolotse ka turnover ya about 15,000 re setse re le go bo almost 400,000 now so ke yone kgang e ntse tota ntse re bereka le bedia re di hirile bana ba le kana ka 25 re na le di merchandiser tse pedi re na le ba production re na le one wa sales bontsi jwa bone ke banana mme ke Batswana botlhe since COVID mo go hokotsegeng ga dinako mo di shopong production ile ya wela ko tlase ka baka la gore tota theko ile ya wela ko tlase mme ha go ntse go tsweletse e ka re batho ke batho ba nwang product ya rona thata ginger ka gore tota ba e relate le gore ginger so se leng gore ka re se healthy mo bathong ba mo malwetseng a ntseng jang so ba siela thata mo producting ya rona so since then di sales tsa rona di tsholetsegile tota COVID ga ya re ama mo go kalokalo le ha gore mente go gongwe nna le gore thusa gale a rena le problem tota go ni le lockdown le thata but gone yana sengwe le sengwe se tsamaya sentle hela ga gona bothata bo kalokalo re botla mabotlolo a ka nna bo 3,000 bottles ka letsatsi ka gore tota re manual thata that's why we are re la thata ka equipment le gone gore ya equipment kana e tsamaisana le gore le space ha equipment e ka tlang go tsena teng ke sone se ne ra fela re tsena mo BITC gore ba kgone ba re thuse ka space sa gore kgone gore re tswelle re bereke re kopane le kana kuyo e ne le bedia 10 years back mme ka di tlhotlhwa tse ne di le ko tlase le rona re bona gore tota di tlhotlhwa tse ke tse e leng gore re le company e santseng e simolola e tutuntsha di cheap mo go rona re ka kgona gore re gole sentle mme re itlhela le gore ha re tsena ko BITC re itlhela le gore no di prices tsa di warehouse di re siametse thata so ke sone se re nang le 10 years le bone mo tsatsing la gompieno dithuso tse ba re hileng tsone thata ke tsone tsa ya warehouse le di tlhwatlhwa tse di ko tlase tsa gore godisa company ya rona e godile gompieno mo go tswa mo turnovereng ya 15,000 go tsena go ya 400,000 but a re ka kgona go bona dithuso sentle teng ya ka re ha space re bata di machinery equipment ka kgona go gore ga go bo 1 million 2 million